to whatever na kwa housing levy baba bunge nabo bachokia kairi mbungene sheria igwita ne housing levy bill rumswada joeta jo akinyizo makinya jonde mwanka nande ntuko yegoro ilo jorari jo saino mswada na juju kenda jo tuika sheria ila iso saina ntuko yegoro ilo jorari jo saine ya tilwe kwa ntuko enarwa la hiji to kwa dio Rais William Ruto na dhidete gikaro mbungene na dhidete gikaro nekera kia rais na haja Nairobi State House kia go saina mswada jo mba gutwika atumbo saina tumeleta mbeje je to kuruga machai nambi atumbo saina rovisi na tu akiri kama koko lazima mbuge siasa ngo siria yo etitagwete kugirwa na nyoka ukethirwo gatumira mbeca imenyate gakwenda ici cia rais wetu hii pesa si ya mama yako bwana na cia mkathewe mbeca ici ya Kenya na nya ciatumirwo na mbio na Kenya kou okay ukona kwanza uria agusaine kirite gakobia kala ka mujengo na kagoti ka mujengo mtu ndio tukiango na kuria kile ndio ngoda sisi nguria ikonia watho beno tu ana asaina oridendekira gutuika watho na butio buchinjwa kaire kana bura bunge bakara leo nyani ngoko nda komega tho bugeza bugetanire na 2024 2025 kana 2025 2026 kana imwangira ri iyo sheria iri omwaka gutire mwaka ije chenjwe kana mbuga kila kiumbo michenjia nakio kumeberia utiga mbunge ya michenjia na mbunge nithithagia sheria mantu jatatu nitunga sheria nichenjagia sheria no ichenjie nira itagwa amendment igachenjia ichunche bimwe biayo na no ithithiera itagwa repealing no sheria yonde no emeberio yonde kethero i housing levy act menye sheria na bwayo wona rais asaina iwe gutwika sheria na bwayo nandi no bauge housing levy act yonde tukomirito yondo nandi balitirio NHIF act kenda bekera SHIF act so NHIF act ya ere repealed ikweberwa yonde kuna ndi mbunge nayo akiyumba sheria ije housing levy act niyo yumba no yemetungite rais akigago saina no imechenjeri ichunche byayo bimwe na ino ichenjeri ichunche byayo bimwe cha gichunche kiuge kuga igita yanto 1.5% kenda mbese uchita wakene no ebere kiuge kuga mbese witegito kiri anto ende ichimwe kiri mbese cha thirikari nyomba chiakwe na mbese iri kuma ikeuma ke nyomba iri kwendwe na cho ichoke au kairi chita igake inge menya no igete ate no iginya na bunu ntukinya igita ndembe chiri kwendwe na igweta inambe chiri chento ndo nyomba ina igita ani kwa bantu wakingi thirikari timbe menya oni kwa atiri uwone ki menya guyento won pomba kugita no kuigwa ndio changira kaumbutho agurana ndethira arugurite hoteli ndatonyere kundirarĩa mamwira inda kuri na mura nagite mura no nende ya thani ithatu na mura ndigerie maria yange jairi nandire ume yangu changa mbakirwa ati uma nyombe untionete ni rikwite na mutaratara jora nkae wa barabokara kute bara nyamba barabokara nyombe ne uni ana biashara na barabako gitwa mbecha ini ane andikwa yani mutaratara jujungo yuchanganyitwe na mbecha ure ndio gaikia una ina gorongo kiembe nyombe ira mambo fresh enda ya kiongera abantu umwe maka nyomba muthaura nyomba tinondo ngutukura ya rukiri kori atiri nyomba ini iwakwa na no kugitwa ngurukia antu milioni 6 kai mtu mugwanja na no gitagwa antu bakona nyomba inu kila muntu akira nyomba ni akumuthaura kaina franki mulio mukumwe abana nyomba iwe ko ikagitwa irigitwa imbese iwe irigitwa antu bonde para bakona ibakai nuntu bakwithira ata nuntu bakwithira kinya chiagito chionde chiothora no taka chiumba gwakira nyomba muntu wonde me iwe kugu 1.5% ikuonania keja kwithirwa muntu ari gwata mushara jwa 50 u akagitwa 750
mumwandika no ochoke ongere 750 iyo 2,500 ukiuga uthuranie 2,500 ikinya gwaka nyumba ni igita ririo lakini 2,500 cia Kenya mamilioni bara bakugitwa ni kung'ana mbeca cia gwaka nyumba Kathumba lakini nyumba iria Kathumba nacio bara bakubagiti ni antu mamilioni ku nyumba iria Kathumba ikanenkerwa antu bang'anona bangi bakai muno bangi batigare bagitete atia bakigita kwa bakeja kuthwa kwa kwa nyanti gathina thina gai kwendua idande kwendua na kunya kuchie na nyobo bara bakugura batekurea mbeca iria cionthe barire bakareaga pole pole kuna ndi ni umubango jojo gitete mwanya ende jwa kugura nyumba gutera icio akugitana encourage na encourage antu bara baka nyumba bakendia muthemba juu akwendia ri imbi thirikari utonya ngugina cia haki kana tikwenda conclude ukanda kuuga lakini kwina wamba wantu according to me thirikari kuma wamba wantu ntu tibero ngitire ugite mbeca ino kibyoka ukambagia nyumba na utikumba kyo kwina ntu kwa baka benefit kwina ukora to wathranira no mwiji muchore ku mambo fresh thuranira mambo fresh chongo gireita agura akieni aka akenderia ntu mwanya jwa we na ruto imbi imenye ikwari kinya na biuria bioragua atiri thirikari na atia itikugita atia thirikari na atia itigutigira ngugi bara bagitite atia bara barita ngugi iu kenda neo ichwa kinya njirere yomba kuthithia ikabanga antu watu gango geo ikubanga antu na nyethero ikugita antu bagwitikiria kugitwa na wendi bwao bagitwa thirikari ithiro ina mbeca na ndi yumba gwita kibara baka nyumba iria na bara bakitahate na bara baitango giu chingugi jathuranira bwaraniria na bobera undi enda kuburetera aritingu ba thirikari kana Kenya bara tukagita na nyumba eu tutigura bukwendia goro batu turenda tugitero tuburetera antu baba ingi nuntu turigura kiusi mweri bwagita mbeca kethero mbeca iba kuthurania bilioni ng'ano wa nini bilioni ng'ano mweri 78 bilioni 78 buthurania bilioni 78 o mweri bugeta bukera kinyomba na ndi batu turenda kugura mbeca cia bilioni 78 mweri jojo na turenda butwenderia bwaga nuntu tuyugura kiusi no bwitainya bukagwata nabo bukabera batu turenda bwakae nyomba ikari uju na tutubugura ire uju na o mweri tukabugura ira nyomba cia 78 billion kana bukauga kinya tuthurania 78 billion tukagura mbuga inya 75 billion igeta kire administrative cost bukauga na ndeki mweri twitayo uriku twitayo eno ntumbuga bale bathithitie BQ nambi bukauga na ndi o mweri 75 billion twabone nkaira bwatwenderia nyomba ing'ana kobu ibange bukabanga u county cionthe bakagura nyomba iu na plus kairi menya kinya biuria bingi bikuirwo bya nyomba iji indi mbere tuthirikirie bo biuria biu kapete kuiga kuritie bwa ibao bomba kweberia sheria iji ungi muntu no ete kotini kinyo akagita atia akathitanga akiuga sheria iji kugita antu mbeca ite kuthingatanira kwina uyu kirithana na katiba jonto ikitwo kotini kairi senator Busia okio mutata na ugite agachoka kotini kairi no wewe ete kotini kairi muntu no ete kotini no ete kotini no monkomere ithia atiri igechunche kiriko gya sheria iji kuigwa giukirithana na katiba ne koti nonto nio nguge gutaura atia egutaura kethero gwi sheria igukorokana na ora katiba ekuga ya taura yona gwi gichunche gya sheria iji giukirithana na katiba igachoka yuga gichunche kiwi kieberwe kana no ndi muinya no yuga sheria yonde owethithitwe ni ukirithana na katiba kethero imantu jare kuga kirio kethero ni mutaratara jora jo atumiro komethithia jo kathi tumiro mutaratara jora jo baterie uthingaterwa na yarikia kuthithio koti auga ni uwe sheria egwitige gwitithwa ngugi gatiga gwitithwa ngugi ko mbunge no emeberie na koti no emeberie icho ndo angijire cha thirikari ile chumba kweberia sheria hii anase ni to usile mtu kwa asa ni to uredi kinyesa inio mbunge menya no eje ka meripili onde ikagwa kuma na weje
tukweberia sheria iu igwitwa Housing Levy Act yonthe iu ikari kana tukweberia icunjĩ biawe bimoja biu tukuga bia antu abugita antu mbeca antu thirikari ni yake nyomba iu affordable housing lakini onto iguchiaka ichiake na mbeca cia thirikari igachiaka na mbeca cia kugita antu no bwije kinya bukauga kinya sheria iu yonthe na nyomba na affordable na levy na housing utukio tukwenda kivyo bugatejaniria bionthe bukauga nande kuma thaa iji antu iba ibange gwaka nyomba kwi nyabiure bingi bikurua riu